ummatina wa kafatil muslimin al muslimat al mu'minin al minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila ruhi mu'allifi hadzal kitab wa ilaina al hadirin mujma'in sya'ulil lana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fikum fitaraini amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Para alim, para ulama, para asatid, sepuh bini sepuh jamaah Masjid Al-Kautsar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ketua Takmir, staf pengurus yang kami hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, mudah-mudahan selalu mendapatkan rahmat taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur alhamdulillah, salawat salam pada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul hadiyatu asyar. Qala Abul Fadl rahimahullahu taala. Sammallahu kitabahu bi asrati asma'a Qur'anan wa furqanan wa kitaban wa tanzilan wa hudan wa nuran wa rahmatan wa syifaan wa ruhan wa dzikra. Ini makalah yang nomor 11. Imam Abu Fadl rahimahullah ta'ala menyatakan bahwa nama lain dari Al-Quran itu ada 10. Jadi nama lain dari Al-Quran itu ada 10. Yang pertama Qur'anan, nomor 1 Quran, nomor 2 Furqan, nomor 3 Kitaban, nomor 4 Tanzil, nomor 5 Hudan, nomor 6 Nurun, nomor 7 Rahmatan, nomor 8 Syifaan, nomor 9 Ruhan, nomor 10 Dzikran. Jadi nama lain Al-Quran itu Allah memberikan nama kitabnya itu ada 10 nama. 10 nama. 1 Quran. Quran itu kan asalnya berasal kata dari qoro'a. Qoro'a itu artinya moco. Al-Quran itu dibaca. Jadi orang membaca Quran karena asalnya adalah qoro'a. Qoro'a itu artinya membaca, dibaca berulang-ulang. Di dalam Quran itu ada surat yang namanya As-Sab'ul Masani. As-Sab'ul Masani itu 7 ayat yang diulang-ulang, yaitu Al-Fatihah. Al-Fatihah. Kenapa kok 7 ayat diulang-ulang? Karena Al-Fatihah ini dibaca setiap saat sholat maca Al-Fatihah. Kok rada bingung? Sholat maca Al-Fatihah. Tahlilan, yasinan, kawitannya ya dibuka dengan Al-Fatihah. Pengajian sebelum acara ini dimulai, mari kita baca surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan tidak turun hujan, mudah-mudahan lancar, aman, terkendali Al-Fatihah. Itu Al-Fatihah. Dan orang yang membaca dan orang yang tidak membaca Al-Fatihah di dalam sholat, kalau sholatnya sendirian, menurut mazhab tidak sah. Tidak sah. Jadi la sholata liman lam yaqra
bi Fatihatil kitab. Ini hadisnya. Jadi orang yang sholat sendirian kok gak maca Fatihah, sholatnya batal. Tidak sah. Kita ini sering berulang-ulang kali di dalam setiap saat tangi turu ya Al-Fatihah. Bahkan Al-Fatihah sendiri ku kena genyu wong. Ini cara wong santri. Fatihah. Mudah-mudahan misalnya ini jamaah kita ada yang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang bernama ini Al-Fatihah. Berarti kan Al-Fatihah itu tinggal niat kita kepada Allah. Nah, di situ kan ada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu kami menyembah ya Allah dan kepadamu kami memohon pertolongan. Kita memohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala apa yang menjadi hajat kita. Itu Al-Fatihah. Dan Al-Fatihah itu ada kalimat ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim itu tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Jalan yang lurus, jalan sing bener. Berarti kita semuanya ini minta petunjuk kepada Allah. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalannya orang-orang yang engkau beri nikmat. Nah, ini adalah butuh sebuah pembimbing, sebuah guru, sebuah orang yang mendidik kita semuanya supaya kita ini tahu jalannya orang-orang yang soleh yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lha umpama kok apa jenenge iku Al-Baqarah ngono kan kesuwen. Umpama kok mudah-mudahan yang sakit disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Baqarah. Kan enggak mari-mari. Makanya yang dipakai adalah Al-Fatihah. Karena apa? Al-Fatihah itu doanya Nabi dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi itu dikai donga mbek Allah. Surat Al-Fatihah. Itu termasuk Quran. Nomor loro. Wal Furqan. Nah, Furqan. Amal Quran wal Furqan wal kitab wat tanzil wa masyhur ay ma'rufun bainan nas. Jadi Al-Qur'an, Furqan, kitab, tanzil itu terkenal. Ma'rufun bainan nas, dikenal di antara manusia. Kenapa dinamakan Al-Furqan? Karena Al-Qur'an itu mampu membedakan yang baik dan yang buruk. Itu Al-Furqan. Furqan itu kan artinya pembeda. Pembeda iso bedakno sing apik karo sing elek. Makanya Nabi itu pernah mengatakan bahwa taraktu fikum amrayn lan tadillu in tamassaktum bihima. Saya tinggalkan dua wasiat. Jikalau kalian semuanya berpegang teguh terhadap wasiatku lan tadillu in tamassaktum bihima. Tidak akan sesat jikalau kalian semuanya berpegang teguh keduanya. Nomor 1 kitab Allah wa sunnat Rasul. Kitab Allah karo sunai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki Nabi berpesan kepada sahabat. Nabi berpesan sahabat, nggih kula kali panjenengan niki termasuk diwasiati Rasulullah. Senajan to kula kali panjenengan niki mboten sahabat. Maksudnya tidak menjumpai Rasulullah secara langsung. Furqan. Makane iso bedakno ana sing apik, ana sing elek, ana barang bener karo enggak bener. Itu Al-Furqan. Wal kitabu. Kenapa dinamakan kitab? Karena Al-Qur'an itu dijilid. Nah, ngeten iki dijilid. Jilid itu jenenge Al-Kitab. Kula kali panjenengan nek krungu jeneng Alkitab aja ilingi kitabe liya.
Al-Qur'an niku jenenge ya Alkitab. Kenapa darane Alkitab? Mergo dibukukan. Dibukukan. Jenenge wis dadi kitab ngeten iki dibukukno. Tapi kalau belum dibukukan namanya suhuf. Jadi nabi ku ana sing dikai suhuf ya Allah. Berupa lembaran ngeten iki. Dadi sak lembar ngeten iki. Nah, sak lembar niki suhuf. Makanya kitab Allah yang diturunkan ke dunia itu ada 114 kitab. Ya. Khamsuna ala sisin wa salasuna ala idris. Jadi yang 50 lembar itu diberikan kepada Nabi Sis, yang 30 diberikan kepada Nabi Idris. Berarti pinten iki? 80. Wa isruna ala Ibrahim, dan 20 diberikan kepada Nabi Ibrahim. Waqtalafa fi asrati suhufin faqila nuzilat ala Adam wa qila ala Musa qabla Taurat. Jadi waqtalafa fi asratin, dari yang 10 itu terjadi perbedaan. Ada pendapat mengatakan diberikan kepada Nabi Adam, ada yang mengatakan diberikan kepada Nabi Musa sebelum Nabi Musa mendapatkan kitab Taurat. Makanya Quran ana suhufu Ibrahim wa Musa. Jadi lembaran yang diberikan kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Musa. Itu cuma lembaran ini enggak dibukukan. Makanya tidak abadi. Mriki sakniki enten kitab Nabi Musa. Karena biasanya nek gawane lembaran ini kan gak awet, cepet hilang. Makanya Al-Quran ini dibukukan, keaslian dan kemurniannya Al-Quran dijaga hatta ila yaumil qiyamah. Di manusia setelah Rasulullah itu tidak ada yang mendapatkan wahyu, karena bukan Nabi dan Rasul. Mungkin dulu pernah saya katakan bahwa ada sebuah hadis, ulama ummati kal anbiya'i Bani Israel. Jadi ulama umatku itu seperti nabi-nabi zaman Bani Israel. Nah kok iso ngono? Zamane Bani Israel, nabi Bani Israel itu setelah Nabi Musa tidak mendapatkan wahyu berupa kitab. Jadi mereka itu berpegang teguh terhadap kitab Taurat. Jadi gak oleh wahyu mana? Gak oleh wahyu dibukukno kitab ngene gak oleh. Nah, umatnya Nabi Muhammad, para wali, para sahabat, para nabi, para aulia, ulama itu kitabnya mek situ tok. Kitabnya hanya Al-Qur'an. Nah, kalau ada orang yang bikin Al-Qur'an, wah itu bahaya itu. Ngomong kok ana ngaku-ngaku dadi nabi jere Al-Qur'an. Oleh wahyu tanggane Gunung Sindur. Apa biyen niku? Kan ada itu. Namanya siapa itu? Tukimin atau siapa itu? Ada orang di daerah Jawa Barat itu mengaku jadi nabi. Orangnya tukang cukur, namanya Tukimin. Nah, itu ngaku tadi nabi oleh wahyu katanya dari Gunung Sindur. Gunung Sindur itu kan Bogor kalau nggak salah. Nah, wahyu Gunung Sindur. Jenenge Nabi Tukimin. Nabi Tukimin nak sewaru aja. Jadi Kiai Al-Mukarram Ustadz Tukimin ngono ya gak enak ya. Engko meneh dadi nabi. Alkitab. Nomor selanjutnya adalah Tanzil. Tanzil ini
karena diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad. Ini namanya tanzil. Wa amal huda wan nuru war rahmatu wasyifa wa qad qala Allah taala ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Surat Yunus ayat 57. Jadi yang dinamakan Al-Qur'an itu dinamai dengan siji al-huda, an-nur, ar-rahmah, asyifa. Ini ada dalam surat Yunus ayat 57. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum. Wahai sekalian manusia, telah datang mau'idzah. Mau'idzah iku pitutur, petunjuk. Mir rabbikum wasifaul lima fis sudur. Jadi wasifaun lima fis sudur. Al-Qur'an itu mampu memberikan menjadikan obat di dalam hati manusia. Di Al-Qur'an itu mampu menjadikan obat di dalam hati manusia. Wa hudan wa rahmatul lil mu'minin, menjadikan petunjuk dan rahmat bagi seluruh alam. Nah, kok iso Quran itu iso ndadekno obat. Quran itu obat pertama. Jadi obat yang pertama kula kali panjenengan itu Quran. Ini ngerti tapi ini. Makanya saiki ana wong ruqyah nggo Quran. Iku hanya sebagian kecil. Pertama, Al-Quran itu mengobati hati manusia. Hati wong loro niku lho ana loro. Ana loro awake, ana sing loro atine. Lek kira-kira kok awake iku waras, durung mesti nek atine iku waras. Kita mendengarkan orang baca Al-Quran yang enak, itu terasa merdu, di hati sejuk. Hati ku sejuk. Rasanya ayem. Jadi makanya obat jantung, obat wong loro jantung sing pertama itu adalah satu, sering membaca Al-Quran. Sering membaca Al-Quran. Orang itu kalau sering membaca Al-Quran, urat-urat saraf itu normal. Penyakitnya wedi. Penyakitnya wedi. Itu ada dalam kitab. Jadi orang itu kalau sering baca Al-Quran, penyakit itu wedi. Mergo apa sing diwaca iku ya kalame Allah, penyakit iku ya makhluke Allah. Jadi virus iku makhluke Allah. Iku wedine ya mbek Allah. Nah nek virus iku kepengen wedi, ya diwacana karo kalimat atau dawuh Allah. Itu ada di dalam kitab. Cuma karek delok sing maca ana sing lara kesurupan diwacana Quran tambah nemen ya. Gak waras-waras. Polain apa? Sing maca mungkin ya kurang ikhlas. Nomor loro kepeksa. Nomor telu gak patek kusuk. Gak patek kusuk. Ana sing diwacana Quran tambah waras ya ana. Iki kan Quran. Mergo karek delok wonge, atine wong ini. Jadi kula kalih panjenengan, Al-Quran bisa sebagai obat. Nomor siji obat hati. Nomor loro obat hati iki kan penyakit hati, penyakit jeroan. Contoh lah. Kula kalih panjenengan nek apan pikirannya susah membaca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a sampai mari, sampai diayati. Nanti akan menjadikan obat di dalam hati kita. Makanya wong nek gelek maca Quran iku susah ilang. Lek susah ilang,
penyakit jantungnya hilang. Merga menungso iku lak duwe penyakit loro, siji penyakit gom karo penyakit ham. Penyakit gom karo penyakit ham. Makanya ana donga, ya farijal ham, ya kasifal gham, ya man li abdi yaghfiru wa yarham. Kan enten wiridan ngoten niku. Mulai napa? Penyakit gom niku sing selalu napa nggih? Istilahnya iku grogoti ati, nyusahno pikiran. Contohnya ngene, contoh lho. Contoh. Aku iki duwe anak sekolah. Arek SMA omahe adoh. Nah, kepengin sekolah iki naik Gojek terus iku yo. Timbangane naik Gojek terus, tak tukokno sepeda motor. Tak tukokno sepeda motor. Tapi barang apa tuku sepeda motor, tak tukokno sepeda motor iki kuwatir. Engko nek tak tukokno sepeda motor, engko nek tambah nakal. Engko nek tambah gawe ngalor ngidul goncengan karo pacare, ge pacaran. Engko nek tambah nalpote diblong malah ugal-ugalan, ora karu-karuan. Lah ngoten niku dadi pikiran nang jero ati. Iki lek diterusno gak waras-waras dadekno lara jantung. Iki namanya gham. Nah nek penyakit ham lho ya. Ham niku ngeten. Duwe karep tapi gak keturutan. Contohnya ngeten. Wis gak nyontono sapa-sapa lah, umpama nyontono wis awake dhewe. Aku iki duwe dhuwit akeh. Kula kali panjenengan umpama duwe dhuwit akeh. Kepengin nyalek. Kepengin dadi DPR. Dadakno ora keturutan. Ora keturutan. Dadi karepe ora keturutan sampai dadekno susayati iku jenenge ham. Jadi antara gham dan ham. Loro iki penyakit iki iso ndadekno wong lara jantung. Kadang-kadang menungso iku akhirnya terjadinya apa? Menjadi manusia ragu-ragu, tidak bisa melangkah. Tidak bisa melangkah. Nah ngene iki menungso kok. Menungso. Contoh jenenge budal ngaji udan. Iki engko nek nggawa sepeda kudanan, lek umpama nggawa kendaraan lain engko nang kono banjir. Engko nang dalane macet. Nah, akhirnya gak nggawa. Umpama lho ya. Terjadi problem. Dadi nek ati iki tantangan karepe dhewe. Iki lagi urusan cilik nih. Ini urusan cilik. Nanti kadang-kadang urusan ini semakin lama semakin besar. Delok masalahnya. Akhirnya tarung ndok ati. Dadekno atiku gak ayem. Sampai loro jantung. Nangku nek loro jantung, iku tambanane ya larang. Di kondok Singapura iku sekali apa jenenge niki dipoto ronsen niku berapa ratus? 150 juta. Nggih 150 juta. Di Malaysia obat sakit ini lho ronsen ini lho sing nggone yang di sini yang nggak ada foto sing nggone luar negeri sekali jegret itu 150 juta. Saya tahu ini soalnya ada teman yang gitu. Nah ini namanya penyakit. Makanya apa? Obate siji Al-Qur'an. Seringlah baca Al-Qur'an. Sering membaca Al-Qur'an. Nek kulina maca Qur'an, ati iki susah-susah iku ilang. Susah-susah iku ilang. Mau idatun mir rabbikum wasifaun lima fis sudur. Oh gak iso akeh sak lembar. Diayati. Wa hudau wa rahmatul lil mukminin. Menjadikan petunjuk dan rahmat seluruh alam. Itu Quran.
Makanya kula kali panjenengan wong iku nek ahli Quran ahlullah. Sampai diakoni ahlullah. Wong ahli Quran iku ahline Allah. Dianggap keluarga karo Allah. Nah kula kali panjenengan iki nek di keluarga, nek dieleki wong mesti mangkel. Dulure ngono ya. Dilarakno atine wong mangkel. Nah nek wong ahlullah, ahli Quran kok kate dieleki wong sing mangkel Allah. Mesti ono ae, balake kok apate ono ae. Apate ono ae. Nah nek mulyakno Al-Qur'an berarti mulyakno keluargane Gusti Allah. Ngoten lho nggih. Iku cara gampangane omongan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad qala Allah taala qad ja'akum minallahi nuru wa kitabum mubin. Qad ja'a teman-teman teko kum ing sira kabeh. Minallahi bayane saking Allah nurun apa cahaya. Nah, cahaya ini dimaksud adalah Al-Qur'an. Wa kitabun dan kitab mubinun kang nyata utawa pertelo. Al-Maidah ayat 15. Benar-benar telah datang dari Allah Subhanahu wa taala sebuah cahaya Al-Qur'an wa kitabun dan kitab al-mubinu yang jelas. Mubin. Mubin itu lah termasuk salah satu daripada Asmaul Husna. Asmaul Husna al-mubin. Tapi di dalam tulisan Asmaul Husna itu ndak ono. Jenengan tingali. Ten kene mushaf Quran iki lho nggih. Ah, sing ngeten iki Al-Mubin niku gak ono lho ngono. Gak ono. Tapi Al-Mubin termasuk namanya Allah. Mergo apa? Seje riwayat. Dalam Al-Adhkar Al-Mubin termasuk nama Allah. Tapi riwayat Tirmidzi. Riwayat Imam Tirmidzi. Nah sing loro sing gak ana Al-Mubin Bukhari Muslim. Lho karo-karone padha wong jenenge Allah iku akeh. Makanya ana keterangan sampai jenenge Allah iku sak arat-arat. Sak pirang-pirang. Ada yang mengatakan sampai 4.000. Iki lek cara syariat, nek cara hakikat kuwabe iki jeneng iki wae Allah. Cara ngaji tauhid jeneng kabeh iki wae Allah. Disilehi kabeh mbek Allah. Ora ana jeneng kok kathik nek donya kuwabe iki jenenge iku asline gak ana. Sing ngekeki iku Allah. Dikeki mbek Allah, disilehi karo Allah. Berarti hakikate yang punya asma itu adalah Allah. Sing duwe asma iku Gusti Allah. Dadi cahaya nur, an-nur, cahaya yang berupa Al-Qur'an. Kenapa yang dinamakan cahaya? Karena Al-Qur'an ini bisa menjadikan penerang. Kula kali panjenengan iki maca Qur'an iso dadekno padang. Minimal padang pikire. Kuburan diwacana Quran dadi padang kubure. Masa iya? Nggih ya. Quran iku nek diwaca nek nggone ditujukno nang nggone wong mati, wong nang alam kubur, iku kuburane iso padang. Iso padang. Sahabat Ali niku lak tahu dipesen karo Rasulullah. Jadi ana wong mati ndongakno wong urip. Ndongakno wong urip. Mergo napa? Sing urip ndongakno wong mati. Ya Allah panjenengan paringi rahmat, panjenengan paringi hidayah wong-wong sing madangi kuburan kula. Niku hadis niku. Mboten kok dawuhe ulama. Niku hadis. Jadi wong-wong sing madangi kuburan kula niki panjenengan paring hidayah. Nah, carane madangi niku napa? Ya nggawa Quran. Makane no Al-Adhkar ana keterangan besok nek ana sahabat iku nek mati iku
nggone sirah niku lunggono, wacakno. Nggih, pertama dari surat Al-Baqarah dan terakhir dari surat Al-Baqarah. Ana maneh keterangan diwacano ayat kursi. Makanya sampai saiki kita tahlilan. Tahlilan niku sakti lho. Jadi kalimat tahlil niku sakti. Wong iku diwacana tahlil iku sakjane di apa niku? Disengeni malaikat malah gak sida. Niku kalimat tahlil. Makanya dalam kitab ini, kitab napa niki? Futuhatul Madaniyah. Fisuk bil imaniyah. Dokuno niku ana keterangan. Kalimat tahlil niku lak kula kali panjenengan sing kenal lak kalimah la ilaha illallah. Asale lho cara ilmu sharaf halala yuhallilu tahlilan. Nah kalimat tahlil niku napa? La ilaha illallah. Dokuno niku ana zaman biyen niku ana Imam Abar-Rabi'. Abar-Rabi' niku ulama besar waline Allah. Pas waktu jamuan mangan ngeten iki ana arek enom tapi min ahlil kasab. Arek enom iku atine dibuka mbek Allah, ngerti wong kasab. Jadi kebuka ru neraka. Waktu jak mangan arek enom niku dadane gak gelem mangan. Dadane nangis. Nangis. Ditakoni sampean kok nangis kenapa? Aku iku ngerti edudono neraka jahanam karo Allah. Nah nek jero kono dadakno ana ibuku. Makane aku nangis. Akhirnya napa? Imam Abar-Rabi' niki ngeten, ya Allah, kalimat tahlil sing tak waca aki 70.000 iki panjenengan hadiahno ganjarane nanggone ibuke wong bocah lanang iki. Bebaskan dari neraka. Kemarin ngono arek enom iku ngerti ibune iku metu teko neraka. Akhire gelem mangan. Terus guyu. Terus ditakoni maneh, "Lah sampean saiki kok guyu?" "Iya, aku ngerti ibuku wis bebas teko neraka. Mbok sapa sing bebasno?" Lho iku lho barokahe kalimat tahlil. Tahlil. La ilaha illallah. Termasuk ayat-ayat suci Al-Qur'an yang dibaca. Baca Yasin. Baca Yasin. Iqra'u ala mautakum. Wacakno Yasin nggone wong-wong sing mati. Iku dawuhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun mubinun sing jelas. Wa amarruhu faqala ta'ala. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Asy-Syura ayat 52. Ini ruh. Bakadali kalan kaya mengkono-mengkono auhayna wis paring wahyu sapa ingsun ilaika maring sira Muhammad. Ruhan min amrina. Saking perintah ingsun. Jadi ruhan itu ruh. Maksudnya yang di sini adalah Al-Qur'an. Karena apa? Ruhe wong Islam, ruhe wong mukmin iku Qur'an. Nek Qur'an iku mang diamalkan, diwaca, ruhe iku iso urip. Iso urip. Nah menungso iku nek gak ana ruhe iku lho gak urip, gak ana regane. Kula kali panjenengan iki wis gak ana nyawane, wis gak ana apa-apane. Gak ana argane. Ya saiki sik iso ngalur ngidul pola isih ana ruhe. Nah ruhe wong Islam, ruhe wong mukmin ya Quran. Lek Qurane diamalno, diwaca, akhirnya apa? Syiar Islam itu ada. Dan manusia akan menjadi orang yang baik. Terus yang nomor seterusnya, wa amad dzikru faqala ta'ala wa anzalna ilaika dzikra litubayyina linnas. An-Nahl 44. An-Nahl 44. Jadi Allah Subhanahu wa taala
menurunkan ad-dzikra, zikir berupa wirid, berupa Al-Qur'an. Al-Qur'an itu sebagai pengingat kepada kita. Zikir iku artine ngelingno, kepeling. Kula kali panjenengan iku cek eling karo Allah. Cek eling karo Allah. Dadi zikir. Makane ana to nang nggone Quran iku lak ngeten. Innani anallahu la ilaha illa ana. La ilaha illa ana. Fa'budni wa aqimi sholata li dzikri. Jadi sak temene aku iku Allah, ora ana pangeran kejaba aku. Dirikanlah sholat untuk mengingat kepadaku. Di dalam sholat itu membaca Al-Quran. Jadi di dalam sholat ada membaca Al-Quran. Nah, ini gak maca Quran ya gak sah sembayangnya. Sah. Mergo iku syarat. Nggih. Syarat rukun, termasuk rukun. Nggih. Rukune sholat. Rukun niku lek dilakoni bareng karo nglakoni niku rukun. Nah nek syarat harus dipenuhi sebelum melakukan. Contohnya ngene, kula niki ajenge nglamar penggawean. Syaratnya apa? S1. Lek ijazah difotokopi, kartu NPWP, KTP, KSK kudu lengkap, itu syarat. Sebelum kita masuk kita lengkapi dulu. Syarat. Nah syaratnya wong sholat kudu wudu, harus bersuci. Itu syarat sebelum kita melakukan. Tatkala kita sudah melakukan, itu namanya rukun. Padha karo sholat. Jadi sholat itu sadurunge sholat harus suci dari hadas kecil maupun hadas besar. Sedangkan rukun itu adalah melakukannya di saat kita melakukan sholat. Di antara nih siji maca Quran Al-Fatihah. Al-Fatihah. Kira-kira saged dipaham ya? Nah, sebelum diteruskan, kira-kira ada yang ditanyakan? Kemarin saya turun dengan sama Pak Asrori, Pak siapa? Jerman. Jadi satu bab saya buka pertanyaan. Monggo. Das budi, kurang jelas. Sholat sendiri, B. Oh. Nah, kayak itu nih. Niki kula ngomong sebagai jamaah saya. Sholat jamaah iki Syafi'i. Imam Syafi'i ya. Sholat jamaah iku lek lali gak maca Fatihah. Tentu. Dadi makmum dadane gak maca Al-Fatihah. Bagaimana nanti setelah imam iki salam nambahi 1 rakaat? Sholatnya gak batal. Nambahi 1 rakaat. Nambahi 1 rakaat. Iki nek sholat jamaah. Terus lek umummu sembahyang dhewe lali gak maca Fatihah. Nah nggone kene kitab kan kalau orang itu sembahyang sendirian kalau tidak membaca Al-Fatihah itu sholatnya batal. Sholatnya batal. Ini kalau sengaja. Wah yang ini tok nek gak maca Fatihah rukune ra digawe. Iki batal. Iku kan rukun ya. Rukun. Lah lek ono kan pendapat lain Imam Hanafi, lek makmum mau gak maca Fatihah. Sing penting maca surat. Mesti gimana nih? Fatihah melok imam. Tapi kula kali panjenengan
melok Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Kan ana wong sembayang gak maca Fatihah, jadi Fatihah melok imam. Nah ono ini Imam Hanafi yang penting membaca ayat dari Al-Qur'an. Tapi kaul yang pendapat sing masyhur la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Niku titik punan. Jadi tidak dianggap sholat orang yang tidak membaca Al-Fatihah. Paham ya? Jadi umpama kok sembahyang dhewe gak maca Fatihah ya batal. Mboten mawon. Batal. Pedemane napa? La sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Jadi ora dianggap sholat nek wong iku gak maca Fatihah. Nah, saiki lak ono. Saiki pertentangan nih. Kadang ono sing maca bismillah, ono sing ora. Nang Mekah iku ora maca bismillah, langsung Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Kan langsung ngoten niku. Asline ya maca. Cuma macae enggak banterno. Dimaca bismillahirrahmanirrahim. Karena apa? Bismillahirrahmanirrahim ayatun minna rawahu Daruqutni. Bismillah itu termasuk satu ayat daripada surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bukan Quran ini kabeh ana bismillah. Jadi Al-Fatihah itu ayat pertama. Bismillah itu ayat ke-1 daripada surat Al-Fatihah. Nah, ono maneh sing pendapat gak termasuk Al-Fatihah. Ini pendapat ya. Dalam Quran kan ana ngene. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Satu ayat. Satu ayat. Terus anak mana? Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini dadi rong ayat. Itu pendapat. Tapi sing masyhur mushaf Utsmani ya pakai yang kita baca setiap hari. Sakit dipaham ya? Sakit paham Pak Pasron nggih? Enten malih sing badhe tanglet. Imamnya gak mau cepat Fatihah. Ngelamun tak? Oh, satu. Ya baleni nambahi sak rakaat. Itu dalam kitab Mabatil Fikih Imam Syafi'i. Jadi kalau sholat jamaah lali gak mau Fatihah, baleni satu rakaat. Nambahi satu rakaat. Lah mesti makmumnya mesti geger. Oh iki imam ngantuk we, keliru maling-maling subhanallah ngono. Mesti ku. Nek gak ngono ya sing wedok keplok-keplok, plok-plok. Subhanallah. Lah lek umpama kok ngono, ya napa niki wis diterus wis lalu wis salam. Wong wis mulai kabeh. Nah, terus apa ngandani piye iki wis kadung e. Solusinya di rumah sholat mu'addah. Baleni sembayang maneh, ngondoki sembayange wong sak masjid. Wis kadung balekno wong kan angel. Nah kira-kira mau sak gunung mriki nggih. Keliru DWA, iki mang keliru, aku lali gak maca Fatihah, ayo sembayang dhuwur maneh. Jare wong ya kasep wis kadung mau. Nggak mungkin itu terjadi itu, sulit. Makanya apa? Solusinya imami sholat mu'addah. Sholat mu'addah itu baleni maneh, gawe nambeli ge ngondoki sholate wong sak masjid. Saged dipaham nggih? Enten malih. Iki takoki Pak Herman nggih, ini takokan. Soalnya nih
Nen? Nggih. Iklan. Oh. Ya, ya, ya. Hmm. Ya. Nah, iklan itu kan cuma di TV toh. Itu kan di TV. Yang jadi masalah itu lah nonggone jalan kono, jalan tunda kono. Lampu merah. Diwasi iku dosa, gak diwasi rezeki. Aku ngono. Padha. Lah iku bagaimana? Masih wong wedok aurate ketok. Gak diwasi kok ketok moto ngoten nah. Nah iku ya apa iku? Nek pandangan pertama kita melihat itu enggak dosa. Tapi nek wis noleh ngene diwasi maneh, iki dosa. Nah carane ngilangi maneh, solusine wong Islam iku wudu, nggih wudu nggih, iku dosane rontok. Wudu niku lho. Wudu dosane rontok. Dosa cilik-cilik ngoten niku rontok. Disepura mbek Allah. Jadi, terima kasih, nggih. Jadi nek momo kok dosa cilik-cilik masih kaya ngono gawe wudu, dosane rontok. Disepura karo Allah Subhanahu wa taala. Makane lah masih iku lah ana pendapat iku lah ngene. Kalau ndak salah ini pendapatnya Sayyidina Ali. Jadi wong masih wong iku nggawa kaca iku gak apa-apa. Berarti ning ngono aku lek masih wong iku lah kudu nggawa kacamata lah. Maksudnya iku ngene, iku kan tidak langsung. Di dalam TV itu kan tidak langsung. Tidak langsung. Itu hanya rekaman. Jadi lah kalau kita ini hati kilo kok was-was, yes, tinggal lah, nggak usah diwasi nemar. Kita melihat yang lebih baik, yang lebih positif. Kita yang melihat yang lebih positif. Karena apa? Tontonan itu makanya ono sing haramno, polahe napa? Akibatnya manusia setelah melihat. Akibatnya sak bare delok. Contohan, nyun sewu nggih. Kadang kan ana wong delok film biru. Ngerti film biru nyene? Film biru atau film abang ya? Lah, iku lek gak kuat, efeke dadekno apa? Iya nek wong ndek bojo. Nek ndek bojo, karena sering melihat tontonan-tontonan yang negatif akhirnya terinspirasi, terjadilah pemerkosaan dan lain sebagainya. Gara-gara sering melihat tontonan kayak begitu itu. Tapi ono dalam sisi lain, di dalam sebuah kita ini rumah tangga, mbak bojo kok wis gak patek gairah, gara-gara delok ngono malah bergairah. Tapi apakah selamanya kita begitu kan enggak? Apa delok ngono terus kan enggak? Nah ini antara positif dan negatifnya. Tapi kalau bisa, itu kan hanya nafsune wong ae. Nafsune menungso jare wong-wong sing akal-akalane wong-wong sing gak apa? Alasane wong sing seneng delok ngono iku. Nek gak ngono jare mek bojone gak semangat, itu hanya alasannya digawe-gawe ae. Digawe-gawe ae. Jadi kula kali panjenengan kalau bisa yang sekiranya berbau negatif dihindari. Karena apa? Kita ndak tahu. Setan niku adu-adu. Rego setan niku adu-adu akhirnya timbulnya apa? Timbulnya itu menjadikan manusia berbuat serong.
Gara-gara terinspirasi dengan tontonan. Nah, tontonan iku akhirnya menjadi sebuah tuntunan, koyok-koyok wis kita ini melok iku kudu koyok ngono. Ngoten lho nggih. Itu akhirnya menjadikan dampak negatif. Iki apa iki? Siapa yang menyatukan Al-Quran sampai berbentuk Alkitab? Orang yang berbuat baik dan maksiat itu bisa disebut takdir. Siapa Imam Mahdi dan Dajjal? Kapan keluarnya keduanya? Wah iki. Yang menyatukan Al-Quran nomor satu adalah sahabat Utsman. Dulu waktu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia, itu Al-Quran masih tertulis di tembok-tembok, di kulit binatang, kulit kayu. Akhirnya dibukukan pertama zamannya Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Tapi durung lengkap. Akhirnya terjadilah pembukuan Al-Quran secara besar-besaran di zaman Utsman bin Affan. Makanya sahabat Utsman bin Affan menyatakan seluruh Quran yang dibukukan tidak sesuai ini tolong dibakar. Sampai sekarang dipakai namanya Mushaf Utsmani. Dan Mushaf Utsmani iku biyen Quran gak ono harokate, gak ono titike. Sing ngekeki harokat titik Aswad Ad-Du'ali. Aswad Ad-Du'ali. Iku dalam kitab Khazinatul Asrar. Iki apa mana emang? Tolong dibuka. Nomor loro. Orang berbuat baik dan maksiat itu bisa disebut takdir. Ini lah. Pokoknya wong nglakoni elek iku teko nafsune dhewe. Teko nafsune dhewe. Jadi manusia melakukan perbuatan dosa itu timbulnya dari nafsunya sendiri. Teko nafsune dhewe. Terus menungso nglakoni apik iku mergo oleh taufik, mergo oleh rahmate Allah. Oleh rahmate Allah. Kula kali panjenengan ditakdirno Allah iso nglakoni apik. Al-Quran lah ono. Wong iku nek dikarepno apik mbek Allah, wong iku nek dikarepno elek mbek Allah, Allah gak peduli. Gak patek direken karo Allah Subhanahu wa taala. Nek direken kabeh iku takdir, kabeh takdire engko koyok pahame qadariyah. Nek qadariyah aku takdire kabeh gak gelem usaha, kabeh takdir. Kita ini orang Ahlussunnah wal Jamaah. Bagaimana orang melakukan perbuatan salah itu timbulnya adalah dari diri kita sendiri, dari nafsu kita sendiri. Paham ya? Ini nomor 3 apa? Siapa Imam Mahdi dan Dajjal dan kapan keluarnya? Benjing iku nek ape dina kiamat, nggih. Kawitan muncul iku Dajjal itu kalau dalam kitab Asratus Sa'ah kurang lebih 40 tahun. Nah sing iso ngalahno Dajjal sapa? Nabi Isa. Mari Nabi Isa baru mudhun namanya Imam Mahdi. Imam Mahdi itu sebagian ulama menyatakan bahwa Imam Mahdi itu adalah sebutan mereka para khalifah di akhir zaman yang memberikan petunjuk. Tapi yang jelas Imam Mahdi itu adalah cucu dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, termasuk keturunannya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau dalam Sunan Tirmidzi besok khilafah itu hanya terjadi berhenti di zaman Khulafa Ar-Rasyidin 30 tahun. Setelah itu terjadi pemerintahan. Nah, kapan terjadi lagi khilafah? Besok akhir zaman.
Makanya saya ingin ana gembar-gembar khilafah wis mari entek. Ini Sunan Tirmidzi sing ngomong hadis lho, ora gawen-gawen. Nggih. Nah terus nanti di zaman akhir akan muncul yang namanya Imam Mahdi. Imam Mahdi itu menjadikan negara seluruh dunia menjadi muslim. Tapi enggak lama. Akhirnya terjadilah kiamat. Ada yang menyatakan pemerintahan Imam Mahdi berlangsung selama 8 tahun. Jadi kono iku terjadi pemerintahan seperti zamannya Nabi Muhammad. Wis koyo zamannya Nabi iku wis. Islam kau wae. Apik kabeh wong. Islam kabeh, gak ono wong kafir blas. Iku Imam Mahdi. Sakit dipaham? Ada lagi? Dari mana? Dari mana? Arab. Munculnya nanti di Arab. Mahdi itu nanti muncul di Arab. Dajjal itu setan. Dajjal itu setan. Jadi Dajjal itu dulu pernah saya terangkan. Dulu ada sahabat Nabi, orang ini belum masuk Islam, terdampar di sebuah pulau. Nah, terdampar di sebuah pulau itu ketemu hewan yang namanya jusasa, itu dirantai. Nek kono takok, kon teko ndi? Nek gone negara Arab iku wis ana wong jenenge Muhammad lahir apa urung? Iku ternyata Dajjal. Dirantai di sebuah pulau. Wis lahir. Oh, berarti nek Muhammad wis lahir, sedelok engkas aku apene metu. Dalam kitab Asratus Sa'ah diterangkan hanya 1500 tahun lagi saya akan keluar. Tapi di saat dia ngerogoti rantene iku mang, nggih, krungu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rantene balik mana? Jadi selama di dunia ini masih banyak orang mengumandangkan kalimat Allahu Akbar. Adzan maksudnya lho nggih. Ora kok Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar niku mboten. Maksudnya iku adzan. Iku Dajjal iku rantene balik maneh. Jadi nanti kapan metune? Ya meneh akhir zaman, di saat manusia sudah lupa sama Allah, wis gak ono nyebut kalimat Allah, Dajjal metu. Dajjal metu. Paham ya? Pun. Niki pun awan. Pun. Nah, wis. Kurang lebihnya mohon maaf, mudah-mudahan jadi keterangan manfaat barokah. Mudah-mudahan diparingi Allah seger waras, dawa umur, bisa ketemu lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.